Pak. Ngapain sih lagi di sini? Ngeliat-ngeliat Ki. Hah, main dorong-dorong aja. Ya kelihatan warnanya sama coklat. Gue pikir tanah numpuk. Tanah numpuk. Aduh, untung saya tidak senancep. Lu ngapain sih nyusun-nyusun kayu? Hampir aku terluka. Lu ngapain nyusun-nyusun kayu? Ya, gue kagak bisa nyusun kalimat Ki. Lu kayak guru bahasa lu. Gue menyusun kayu. Ngapain sih? Di kayu. Wah. Buat apaan, Di? Loh, buat apaan? Ini penting kayu itu. Kayu penting, yang penting mah, Di, masalah udah selesai tuh. Menyelesaikan masalah itu penting. Kayu penting. Nah, ini. Jangan lihat dari kayunya, kegunaan kayu itu. Guna kayu paling buat ganjelan. Loh, waduh, ini nih, aja manfaatnya itu banyak kayu. Sok tahu lo. Jenis-jenis kayu itu macam-macam. Duh, jenis Duh. kayu macem-macem. Paling ada balok, dolken, Loh, jenis kayu. nih, ada kayu namanya kayu jati. Kayu jati. Jati. Buat apaan? Jati itu buat jati diri. Buat ukiran jauh jati. Pohon Oh, yang di jerapah. Jepara. Jerapah yang lehernya pendek. Panjang. Jepara. Iya, itu biasa tuh orang kalau mau ngukir itu pakai kayu jati. Oh, kuat ya? Wah, kuat itu. Berarti kalau sama orang yang tangannya pada gede-gede diukir kuat juga dia. Nggak, lain itu. Lain. Beda ya? Lain. Itu kan orang kuat juga atau badannya gede gitu. Ya kan lain itu beda. Itu kan orang kuat. Iya. Ini kan kayu. Iya. Kayu jati. Kayu jati. Nah, itu Oh, manfaat. bisa Oh, dibuat bisa ukiran. diukir. Furnitur. Ah, kemana? Kemana? Itu tur, furnitur. Furnitur itu biasa itu yang apa istilahnya kayak Mebel. Mebel. Iya benar. Duduk sebentar. Wah, ada mesin kayu dia. Iya. Halo. Bentar ya. Bentar ya, ya, lagi ini dulu ya. Oke. Oke, mesen Mesin kayu. Mesen kayu buat tusuk gigi. Ya, berguna. Oh, iya benar juga. Ya kan? Anda nyelip mak ya? Iya. Masa mau pakai apa namanya tombak? Kan nggak mungkin. Iya, karbu aja nggak mungkin iya. ya. Itu tadi kayu Kalau tombak bukan buat di sini. Buat apa? Sini. Itu. Ada kayu garu. Oh, kayu garu. Wah, itu yang gatel-gatel. Itu garuk. Oh. Itu garuk. Garuk. Ada tuh garuk itu. Garuk mah Jawa Barat. Garut itu. Oh, Garut. Aduh. Garut kelapa di Garut. Itu diserut, serut. Parut. Parut, parut. parut. Diserut kan begini dong. Parut. Garu itu buat wangi-wangian tuh. Ya, berarti kalau Biasa ada yang mau pergi, kita tempelin kayu gitu, tempelin kayu gitu. Enggak gitu juga. Ya, kita buat wangi-wangian. Jadi tuh kayu bisa diolah, nanti akan bisa jadi buat wangi-wangian. Misalnya kayak ruangan dibakar, itu wangi tuh. Oh. Bakar kayu. Bakar kayu. Satu gudang. Wah, iya. Wangi kagak cemong. Satu gudang. Kalau dibilangin bener terus nih. Saya terus gitu. Iya, nggak bisa ngerti. Ya kan saya kan nggak paham, makanya saya tanya terus. Itu kayu, ada kayu putih. Kayu putih mah takut kotor, dia jelek. Mendingan kayu yang hitam, yang hijau. Bukan itu. Kayu putih. Kayu putih tempat kotor. Cari yang lain kayunya. Bukan itu dulu. Jadi kayu putih itu aja manfaatnya. Hah? Itu untuk masuk angin. Oh, kalau masuk angin pakai kayu putih. Kayu putih. Kalau masuk SD bisa? Bisa. Kayunya jual. Uang pangkal. PA. Lagi kayu macam-macam dia. Macem-macem Lu makanya. mesti gini sendirian aja di. Ya sendirian kalau gue rame-rame. Nggak? Kalau gue rame-rame demo. Oh, iya. Sendiri aja. Betah lu jangan ngopi enggak apa enggak. Lu mau ngopi? Ya, kalau temen ngobrol mah ngopi, Dik. Lu gua temenin lu. Gue ya udah tunggu sini. Ngapain lu? Jagain, gua mau masak air. Eh, tunggu dulu. Nih ya, orang aja kalau mau masak sayur, sayurannya dicuci. Iya, benar. Kalau mau masak nasi, nasinya dicuci. Cuci dulu. Lu masak air, airnya lu cuci enggak? Ntar nggak dicuci lagi. Eh, yang dicuci bukan air. Apaan? Otak lu. Air dicuci. Lu marah nih. Eh, tadi pagi gua hampir keracunan. Waduh, duh. Keracunan apaan, Dik? Gua lagi sikat gigi pakai odol. Eh, mulut gua berbusa. Waduh, iya. Itu bukan keracunan, Di. Otak lu yang keracunan. Orang sikat gigi pakai odol pasti berbusa. Gimana sih lu? Lah itu. Eh, lu mau susu? Hah, Gua mau susu aja deh. Ah, jangan dah. Susu itu apa banyak lemaknya. Nanti bisa kolesteroler. Kolesterol. Kan gua nggak minum. Susu gua pegang-pegang aja. Pegang-pegang dulu kalau panas jangan diminum, kalau udah dingin baru. Gitu. Pegang-pegang dulu gelasnya, bukan susu. Wah, lu pikirannya lu kayak gue juga. Ya, malas gua ngobrol sama lu. Ah, gua malas. Jelasin lu. Ah, Kacau orang aja kerja sih. diganggu, ditanya-tanyain lu. Ah. Iya, sabar. Ini lagi dicari dokternya. Atau hilang kemana tuh dokter? Jangan-jangan disulap kali tuh. Ah, sabar, sabar ah. Siapa saya? Kok siapa saya? Kesalahan. Salah. Siapa saya? Siapa Anda? Saya masa lupa. Wah. Oh, Silo, Silo. Ah, bocondo aja. Dik, mana lo ngapain? Kesalahan nih. Kebetulan, kesalahan. Kebetulan, bukan kesalahan. Kalau kesalahan lu punya salah, dosa dong. Iya, masuk ketemu kamu itu. Kebetulan namanya. Kebenaran. Terserah lu, Didi. PA lu. Wah, saya ini lagi perlu, Ki. Perlu sama siapa lu? Ya, sama lu. Masa sama gua? Gua lagi nggak punya duit. Lah, bukan masalah duit, ya kan? Masalah apa lagi? Kalau duit emang gua nggak punya. Ya sama. Ah, Ki, Apaan? tetangga gua kan dokter. Maaf, maaf. Bisa tinggi dikit, gue pusing, pala gue nunduk loh ngomong apa lo. Bisa begini nggak lo? Bukan gitu. Kalau begini gue pegel. Kan gua takut ketinggian. Takut ketinggian. Gimana sih? Kan tetangga gue dokter. Tetangga gue, iya ya. Tetangga lu gitu ngomongnya. Tetangga lu gitu. Tetangga lu kan dokter, Ki. Iya. Nah, Nah, itu emang gue lu kenapa? Nah, anak gue sakit anak gue. Lu gila ya PA lu ya. Anak lu bawa ke dokter tetangga gue. Iya. Tetangga gue tuh dokter hewan. Lah, anak gue sakit komplikasi, Ki. Biar kata komplikasi juga dia kan orang anak lu. Anak gue tuh sakit komplikasi cacingan dan kutu air. Lah hubungannya apa sama dokter hewan? Lo kok bukan apa gimana sih lo, Ki? Cacing hewan bukan? Hewan? Kutu air? Hewan? Lah, hewan. Gimana sih tuh dokter Iya nggak juga ngerti sih ya. Iya. Tapi ini dokternya dokter hewan yang kalau ada yang sakit, ngerawat hewan, ngerawat binatang, ngobati orang sakit, ini ngobatin hewan sakit, dia bisa. Namanya dokter hewan. Kalau lo orang, ke dokter orang, Di. Gila lo. Oh, berarti tetangga gue bisa dong. Bisa apa? Bisa berobat tuh. Ke dokter tetangga gue? Iya. Ya kalau dia punya piaraan kucing, anjing, bisa kalau sakit. Bukan. Bukan dia, dianya, bukannya itunya. Tangga lo kan orang, Di. Iya, tapi terkenal tuh julukannya. Terkenal apaan? Kupu-kupu malam. Hah, kan kupu-kupu tuh, Ki. Itu istilah, PA. Itu istilah kupu-kupu malam, bukan kupu-kupu yang sakit. Emang dia mangkal di mana? Di. Setan lu. Aduh, salah lagi. Salah nanya orang kali ini.